Kaipis on kõrtsimäe kõige magusa päev. Et see on hää ja kaunis heli iga kõrtsimäe kõrva jaoks. Mida rohkem lõksub, seda rohkem kukub tead. Ei, on hea. Vaatate! Arv on hea, arv on ilus. Ega see, jah, no, ma kohe. Ega ma niisama ei anna, ma ikka meikinen ka. Mis kuradi? Kava kotsi. Ma ei ole pitsis. Oh, jook nagu püstnik, tahati ka või? Vahan kellegi või? Ei, noh, see on aus ka. Ei, mis ära? Tead, nägu mul see vanamisuga ütlesti, et tema õpetas mu viina ajame. Ega viina saab teha kõigest. Välja arvutud maakividest. Ma olen proovinud, saad küll. Ei, meil siin kõtsis, tead, siin on elu tore. Siin läheb ikka igasugust rahvast. Ja meil on naa, kui kõtsi rahvast täis. Kuulge, võtame! Teie verviseks siis ja... Ei võta või? Võtke julgest, ega siis kõrg kõtsi on selleks, et ikka rapsu võtta teha. Aha, ma olen sulle ka. Hea küll. Jah, jah, see ole, võtta. So või nii juhta. Jah, sõna on siis selline. Ei, mul tead, üks päev tuli siia üks sõber, tal oli iluti vist naise endale võtnud. Tead, Ants, kurat, teeme siis nüüd sinu terviseks kohe pitsid. Ants tead, et ei, mulle ei ole lubatud. Ants, teeme siis sinu terviseks toobi õlut. Ei, toob õlut ei ole minule lubatud. Vaatsin siis Antsule silma. No, Ants, kahetsed ka, et naise võtsid. Ei, kahetsemine ei ole mulle lubatud. Ja läks mõni päev mööda, tead. Ants jälle kohal nüüd, aga noorik juba kenasti käevangus on. Tulevad siia, seisavad niimoodi. Võtsin, no Ants, mees, nüüd võtame vä. Ants vaatab mind, tead ise sükene ärevi, vaatab siis prouat, vaatab mind, vaatab prouat, vaatab mind, vaatab prouat. Proua lõpuks ütleb, ta võib küll, aga ta ei taha. Ei, ma ei tahta. Ei, ma mõtlen, kui aga on jänu vaeva, võelge julgesti kõrtsmi või kõrtsmi proua, valemaga rõmsasti teile välja. Aga siis miks see kõrts muidu on? See läks ikka, et napsu võtta enne. Nii, ma seda tee seda ei tahtnud, jah? Äkine küll. Ei, mul siin ükskord näiteks üks mees tuli istu. Jooga, tuleb hooga, tead, tuleb istu põttu siia maal. Vala kõrtsmik, vala! Vala ennem kui peale hakkab. Ma valan talle toobi ära, see valab ühe hoobiga ingal. Kõrtsmik, vala ruttu veel, vala teine veel enne kui peal hakkab. Mure suur, ma ei tea, mis meil võib hakata. Vali teise veel, võib jälle ingal. Vale kolmas ka, enne kui peal hakkab. Kurat, keegi peab maksma ka selle eest. Mees hokkas nõned, hakkas kelle pihta. Ei, mõtlen, siin kõrtsis on meil elu elus. Ole sa tead, kus kõrtsi pida, seal lõunamaal või siin. Õja pool või ole või Järva Madisel. Ei no, Järva Madisel, vaad siin. Siin Järvamal oli, siin on ikka keerulised meemrakad. Ega siis see, teate, see Tamseremaal, seal on kaks peremest. Jaakob ja Peeter, vaad. Jaakob ja Peeter, no vaad, nad on meil aukülalised nagu. Ja, vaad, on kaks naabimes, kes teine teisega hakkama ei saa. Aga samas ei saa nad ka teine teiseta. Siin keel elugu. Purelevad kurat nagu vanad pelid. Aga nii see on, et see, kellel, keda sa kõige rohkem teine kord vihkad, vaat see on see, keda sa tegelikult kõikse rohkem ka armastad. Ja vaata, häda on selles, et nendel on ühine armastatu. Ei mitte see, mis teie mõtlete. Ikka see sama Tammsaare. Maa, mille armastuse pärast nemad siis võidu kemplevad. Muidugi kumbki omal moe. Vaadake, Peeter, tema on selline armastaja. Tema neid arvavad, et maa armastust on võimalik võita ainult raske töö, kohuse tundliku ja uskliku hardusega. Et maa,
See on Jumala kingitus, millega ei mõisteta, aga mis ei mõista nalja. Et kui armastad, siis pühendadki talle koguma ihu ja hingega, tuues ohvriks ise endel. No, ma ei tea, kõik oma kallim vara, naised, lapsed, kõik peale kauba kahvel. Ja Jaakob, tema on hoopis teistmoodi armastaja. Tema näib arvavad, et maa vastu armastust saab ka mitte ainult raske töö ja vaevaga, vaid ka edvistades ja suurtledes ja... No, eks ta selle pärast ka kohtu teed käib. Ja kui siis maa ei peaks talle vastuarmastuse märgina anna soovitud saaki, ega siis Jakob luuletab talle need maaannid külge, tõstab maa viljad mitmekordseks. Kurrad, võtled, litsid meed on need tamsaravad. Mis see sõrv? Vala! Ei, võta seal leti alt seda parimat, mitte seda kuaavi vett, mida sa siin rahvale jagad. Vala, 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 vala. Vaat, nii, nüüd asja. Mina olen Jakob Schickenberg. Ma Tammsaare lõunatalu peremees. Ja kõik see, mida Põhjatalu linna untsantsakast perekoga antun, on minu kohta kirjutanud. See kõik on vale. See on üks valede vale. Ja? See on niisugune vale, mille peale Jumal ka punastab. Mina ütlen kõigest oma südamest. Kuulake mind. See on valede vale. Tammsaare peremees täna kohe nii kuraasi täis. No kuule, ega siis Anton on ju teadupärast kirjamees. Ega tema kirjatükkidest maksage mingi tõde otsima, aga tema on need enese pea sees kõik välja luuletanud sul. See on maksanud sul tõde. Meil siin Tammsaarel on kõik keda. On tõde ja on vale. Aga see, mis Anton kirjutab, see kõik on vale. Jah. Tema võib muidugi ütleda, et see kõik on kirjatöös ja kõik on välja mõeldis, et sell ole eluga mingit pistmist. Ütle mulle, miks on tema põhja, tema kirjatöös põhjadur on vaabrime nii kangest minu nägu. Kuda saab omete tõe nii valeks väänata? Ta on isegi minu koera pauka nime valeks väänata. Ja siis tema ümestab, et minu koerad käite vapna. See koer teab, mis vale on, et vale peal tuleb kusta. No koera on viis valega võidelda teisi resvidal ei ole. Aga mis me siin räägime? Eesti raha jooks on Anton ju kantsli kuju. Keegi ju seda, et tema võiks valetada. Seda ju see isegi see, kes kirjutab, et Anton valetab. Et see kõik on vale. Aga kui... Kõige ma pean tunnistama, et ega see on kaunis kena vale. No aga on siis. Anton oma kirjatöödega sulle mingil moel kahju teinud. On, ma ei tea, võtnud kapsas veerida naabri põlla peale või on hakanud sinu lehm nüüd Antoni kirjatööde pärast vähem viima anna. Ei usu mina. Ei hooli, ei kapsas ega lehm Antoni kirjatööde. Nemad ei usu. Inimesed loevad ja usuvad. Kuule ütleme, mis seda, kust võttis tema oma kirjatöödis? Suurelise peakirja tõde, kurrad, jõi! Mis sõius on temal tõde või ei justkel? Miks on tema tõde parem kui minu oma? Või miks on minu õigus arvem kui tema oma? Minu tõde on kirjas säädusraamatus ja kes minu tõde ei tunnista sellega, kurrad, ei olnud lakud visti minna. Jaa. No abrimees tema otsib tõde piibli raamatus. Jah, päevapärast. Mis hakkan peale mina Jumala tõe kõist? Sellega mina oma perele leiva laual ei tuu. Sina tahad saada siis oma paradiisi kohe siin? Mina ei oota, mida mina ükskord päevapärast, et see on Peetrus, siis juhatab mulle paradiisi või põrgus väida. Mina näen oma paradiisi saada siin ja otse kohe. Tead, ühte ma sulle ütlen. Ei leia sina seda paradiisi, ei siin ega kuski mujal. Tead, mis pärast?
sest et sina ajad seda oma tõde kangesti taga, aga see sinu tõde, tead, see kurat on nagu paju vits, tead. Seda saab ju väänata täpselt sinna, kus sul endal aga kasulikum on. Vaada, Juku. No. Sääduse raamatus on selgesti suurte tähtedega kirjas, mida inimene toib ja mida inimene ei toi. Vaata siis kohtu ära vaavib seda sääduse raamatus. Ja võtab saad välja, mis on tõsi. No aga kas sina olid siis kohtu ära seaduse raamatus või? Sina ajad ju ikka oma joru taga, heidra. Veider on see inimese loom. Kõige vähem annab tema andeks teistele ise enese patte. Vaat nii, enese patte teiste juures. Ei, need ei anna ta ealeski andeks. Aga juhu see seaduse raamatus on need tähed. No. Need on seal nii pisikesed ja seda seaduse kaalukas võib langeda ühele poole, ta võib langeda ka teisele poole. Eks ole? Ja sinu poole on pigem ühele. Ta seda seaduse kaalukas annab ju... Et on natikene määrida, kui sa õieti aru saad. Ja kui sul on nüüd kirjad, et nii pisike, aga kohta on ka inimene, aga ta ei pea sest tõiki välja võtta. No aga siis tuleb hoopis Peeter ja hakkab rääkima taevalest tõest, mis temale on määratud Jumala enese poolt piibli kirjade abil. Just, seda ma räägin sulle. Mis on Jumal tegemist minusuguse veiks inimesega? Jumal on kõik omad suured tegemised ja toimetamised. See pingi paim. Temal ei ole aega minusuguse veiks inimesega jaamerraja. Mis me hakkab peale Jumala seadnud? Kas Jumal tuleb meile siis piiriposte paika panema? Ei, Jukku, seda peame ikka isi oma sääduste järgi teema. Aadlus Peeter, seda mõistab ja kus tema nii kui vasikas, kes jookseb päeva vastu karja ajada ja vette aru ei saa, kuna nüüd sealt kaudu välja ei pääse. Ja tema peaks minema tegelikult selle karja aja üle vaatama. Küsimused. Aina ühed küsimused. Aga kõik see suuremad küsimused on... Oota, ma olen natuke lokased. Kõik see suuremad küsimused on need, mida tegelikult küsida ei mõistagi. Ja vastused neile on tihti nii lihtsalt, et neid ei märkagi mitte. Et ei märkagi. Siis tasuvad otse su silm ees. Ja. Aga kõik see suurem tõde, see on ju peidus inimese südames. Aga kas seda, mis südames kohtu ära või kirikeira oskavad õigeks mõista? Kuule võtta, Juku. Ega asi sellega. Mina olen tegelikult olema hea inimene. Ja ma ei taha kellegi midagi halba teha. Ei ütle kellelegi ühtegi paas. No hea küll, no karja ja võtsin lahti. Et tema põrsa meil rukkisse pääseks. Aga see on lihtsalt, seda kui see on äri. Ja muidu ma olen hea inimene. Ja. Ei taha mina kellelegi halba ei ütle, mina võid ei ühelegi inimesel paha. Ja kui põld kuivab ja taevas vihma ei anna, nagu ta praegu tonnud sulle. Pieter võiks su paluda Tamsa veel põldu põl ka või saamaka veel. Ei, tema ei paluda. No kus kurat. Tema ainult tänab. Tema tänab kõik see, ta tänab isegi siis, kui ma ei tea, mis põrsad surluks valab. Peeter on Jumal üles oma mees. Oma mees, no kas paluda? Ei paluna. Ja siis jääb minul väiksel inimesel muud teha, kui tema põrssad oma rukkisse lasta ja lasta kulud kinni maksa. No mis sa teed, kui vahest naabri meie raha, kui tänab rohkem välja kui põld? Põld, eks ole. Sellise mõttes on küll vildakas sulle, aga tead, selles on oma iva sees täiesti. Ja tead, Juku, mina kuulsin ükskord selle sama kõrtsi laua taga meeste käest. Tead, et Ameerika maal indiaanlased löövad vihma tantsu. Koha. Jaa. Ütle mulle, kas sina tead, miks pärast lõpeb nende tants alati vihma? No ta äkki siis kuidagi Jumal üles nagu lähemal. Ei ole.
Nad ei jätä enne järgi kuin sadama hakkab. Aga mina lähes nüüd ometi tantsu lööma ja kus sa sellega? Ma lasen põrsa, oma põrsad naabri lukisse ja naabri ka kinni maksta. Kuidas siis äri läks ka? Ma läks äri untsu. Ja... Mis mõttes? See naabri ann. Mul olid omad kasvud ka veiksed sees. Naabri ann tuli ja kutsus oma eleda jäälega kõik. Põrsad rukkist välja. Ja. Aga te, sina ei tea, kust mulgima metsadesse Pieter selle Anni riid. Ei, kuntsu läinud äri küll. Aga väärteid on tema. Väärteid. Ega tema siin ka vastu ei pea, tema nii kui sügisena odakõrs. Väärteid. Väärteid on vaese mehe varandus. Ai, see on üks kena ütlemine, eks ole? Aga kas Peeter ka seda teeb? Ah, Peeter, jah, mis sa, Peeter on südames ainult elajad ja põllud ja suvad ja metsamaid ja mis veel võibolla ja osa, kuskil tagapool võibolla ta saa. Ei, ta lapsed ka ei tea. Ja. Minu vanamees ütles mulle ikka, ois kurat, kui sa ükskord naise võtad, võta naine, kes oskab hästi süüa teha. Ilu kaob, nelja tunne jääb. Aga see mees, kes kodus kenasti süüa ei saa, sellel kipuvad püksid maha kukkuma. Aga mitte enam kodus. Aga see sulle tead, teidega jutt on nagu karu kaklus. Viskab ikkali teist surnud, teidel hakkab igavle minema. Ja ei nii oma ilgu vanast, me ikka rääkisime, jaa. Aga nüüd me enam temaga ei räägi. Mäletan üks on veel, et juhu, kui me tulime laulatuse kirikus kodupoole seitsele, ma läks kõrgi käsi, läks kogemata Eide põlve peale. Ja Eid ütles mulle, et läks punane, ja ütles, et kuule, ja kui me juba nii kaugel oleme, sa võid natikene veel kaugemale minna. Ma põrutsin otsa aeg vihtud. Ventsi seal krovi peale vahuni pani truska kõige hobusega vahuni peale purutsime Tallinna. Ei, kurat, see oli sõit. Pärast tulime läbi metsade tagasi tuul viides kõrvades, kurat, see oli ilus ja valus. Ja panna siis mätta lagutsime, et kes kuidas vili võrsu, kus leemad poegivad või viimalt on ilma peal kogu midagi ilusat. Ei, nüüd ära meid minuga ei räägi. Aga see Tamsaare ja lapsed on tal kõik maalad välja imenud. Üks me tulime juurde, kuule, on sul aega minuga rääkida? Ma ütlesin, et kui sul muidugi on räägi. See väitab, siis kuula mind! Ja selle kooli jõtt lõppe. Kuule, Jaagu. No. Ütle mulle. Kaua kesti te siis selle Eidega nüüd juba maid jagate, jah? Oi, kus ma teen? Aga see, ette, kuidas sul on? See nagu, noh, kuida nüüd ütelda siis? No nagu armastad ka seda Eide või? Ei, küll. Aga ma oleks talle seda ükskord isi võinud. Otse näkku või? Kurus, jah, ma võtsin sinulis veel suude ja peale, läksin kodu, mõtsin, et nüüd lähen kord ja ütlen tal ära. No siis on elu lõpuni rahumajas. Võtsin nädagi veel suude ja su juures sa mäletad, küll saib ise mäletad. Läksin kodu, meelis läks ära, mis ma pidin tegema või ütlema. Mõtsin, ei tulnud, me andsin tal natuke naa peale ja põrgin kõik. Ei, noh. Ega armastus nõuab ikka tegusid, ega sa siis söögis purat rääkides kõhtu täissa. Tead, ma olen mõelnud, et vaata, armastus on üks veide asi. Et armastus on see, kus see väike inimene, aga tema võib olla ka suur. Tead, vaata, et see armastus on ainus asi, kus väike inimene üleüldse saab olla isegi vaata, et veel suure kui suur inimene seda ongi. Vaata see nooruse armas, see on üks imelik asi. Ära keegi ei tea, kus ta tuleb, kus ta läheb. Vaata need, kes taast ilma jääb. Ai, need nutavad kivedasti.
avad need, kes ta ükskord kätte saavad. Need nutavad veel kibedamini. Ei, no tead, pealised mees endal ikka õige naise saab, sest teine kord tead, on see naine meie jaoks nagu kurat tapakirjas. Sest ta mees, no tema lihtsalt on nõnda loodud, ole seal, ma ei tea, kuningas või ori või ta tema lihtsalt on nõnda loodud, et selle naise käes, vaat tema käes on kõik selle mehe põnn ja õnnetus, tema mured, tema rõõmud, tema taeva õntsus ja põrgu piin takka traavi. Ja ometigi on see armastus, vaat ainukene asi, mille nimel maksab üle üldse pingutada. Aga aru saad. Sa sellest mõjuga alles siis, kui sul pole enam mitte kedagi, kelle nimel piinud. Aga see õnn on üldse üks imelik asi. Aga tema ei tule kui ilma nukruse ja vaevata. Ja mina mõtlen, et kui see ilus naabri Anni veel päeval Jumala juure kutsutakse. Ja ei, no sinna tema kutsutakse, sest vaata tema õrni kui üks odra kõrg. Ei, tema siin Tamsel kaua vasta ei pea. Aga siis ma mõtlesin, siis ma lähen ja vean soo sillale paksult kuuse oksi. Et tema, noh, see mineks sinna Jumala juurde oleks ikka ilma aukuda. No nagu tal siin neid auke veel vähe oleks olnud. Ja siin juhku, siis ma lähen kodu ja panen ühe poeküünla laua peale. Mõtlen üks taimine nagu sulle. Pane poeküünla laua peale ja vaata sinna leegi sisse, mina ütlen siis, mis mina mõtlen. Ma sulle ei ütle. Leegi sisse ütle, mis ma annist mõtlen või aru. Kas ma nüüd... Sa on nagu õigesti aru, et... Tamsare peremees on naabri eidest vähendi nagu sisse võetud. Ja talle, ära suks nuri juttu. Mina võin igale piigale kolm rula piu peale laduda. Mille? Mina olen aumees. Ja. Mis tarvis siis? Kui ma ühe matsuva mudu saan. Atti. Kui mõni perenaine kui ammus uihkab, siis ma võin 5 rubla ka kohe anna. Täna on perenaisi kui rohkesti. No? No nii rikkad ma ei taha. Eegi raha imustab või? Kuna kõigil on raha liiga palju, sinu ma ei taha. Aga teine kord võib see sul ju nõnda päris kalliks maksma minna? Kalliks minna ajaga, üks kord läks. Ta mäletan seda õpeta närliku tüta. Kes teda ei? See vaatis oma vasika silmadega mul peos kolme rubla ikka. Vaatis ja vaatis. Ma olisin, mida tast ikka vaid. Ja kui ma teda siis krabasin, siis on happi karjuma. Tulge happi, tulge happi. Mis tarvis? See on naljakas, ega siis... Tüdruku kõrval, kellel seelik on juba põrandele kukkud, seal tuli mees enam mõtlema jääda. Seda ei annaks ükski naine mehele eales andeks. Ja see 25 rubla kiviku kasas, see klattis meil närvikuva ja sotid ära nendes midagi. Tead, see õpetan närvik, sa ei tead seda võinud. Ei noh, kes ei tea, mida? Õpetan närvik, tema on ikka üks, kuidas nüüd ütleda, kerge usklik vana mees. Mis ta olis? Mina olen ükskord ilus oli. Pühapäevasel päeval lähen tema juure ja ütlesin ta, et head õpetaja Närling, mulle ei ole enam eite ega kedagi. Ja nüüd suur sinuks, Jaakub, kuda niimoodi? Ma ütlesin, no näe on niimoodi, ei ole enam eite. Ja nüüd ütlesin, aga sul oli nii hea eite. Ja ma ütlesin, ega see asi nii hulga. Poiss on eide üle lõnud. Mis ajad? Tema küsib ka, mis ajad, kuda niimoodi. No vaatse, ma lähen kodu, eidel on poiss siin, poiss seal, poiss tab seda, poiss tab teist, aga ei ole enam eiti. Nälli küsib, et kuule, kui vana sul see poiss siis õieti on? Ei ole. Vaatse, varsti saab 4 nädalit. Vaat siis sai Nälli karu, et ma teda narritasin. Aga muidu kotsu, mul oli ikka asja kaas, ma tulin
seda lihtsalt aega kinni panema, et siis raalõhna tundes, siis on jälle rõõmus. Raalõhna tundes on iga üks rõõmus alati. Kuule, tõmbamegi tänaseks sinuga otsad kokku. No. Sul oli siis kuus toopi, see on täpselt pool rubla. Kuda kuus kui viis oli? Asus selle. Mul on kõik kirjas, ootan nüüd siis. On jah viis. Viis, siis on rubla. Näe, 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 On tal siis kasu olnud nagu sellest või? Vaad, seda ma ei tea. Aga omal on niisugune hea tunne, et oled teisi heaks ikka midagi teinud. Teda nagu paremale teele juhatanud või nii, mis ma olen mõtlud. Ja. Kuulge, ega nüüd on küll aeg natuke vahepeal võtta ka, et kellel see korpsid tüüad on, no vaan rõõmuga. No vaatagi, sul on näed, et eksa kõndisid mööda. See on kohvi täis või? No enam ei ole. Ei, no võtta siis nüüd nii vähest. Need on eriti janused, see on hea. Siin saab mõnel meil õhtul lõbus olema, aga see... Jah, no võtke julgelt, võtke julgelt. See, sul pole topsi, saad pudelist panna või? Kellel veel või? On teil siin topsikud ei ole või? Siin on me. Kuule sa kolme rubla ei tahtsid? Tahtsid aga. Ma meil läks juba selle ajal juba minema. Ei, ma mõtlen. Meie tõtsis siin on... Ei ole tõtsi üle. Aga kulki kuiva või? Me ei tea käest, kui pangutad ma tõtsi. Joo, no. See kõlgab juba küll. Kurat, ma ise tegin. No me võtme on veidi imelik, aga teed, ma ise on veidi. Ma panen sulle juurde, siis... No kuule, sa elad nii kui... See ei ole kalaluu, ole nüüd, noh. Ei, lase olla. Kas? Siili okas. Siili okas, jah, mis see kalaluu teeb. Ei, no meil siin kõrtsid tead, nüüd on käib igal... Üks päev tuleb jälle üks külamees siia tead, on ju. Noh, mures murtud. Mis sul nüüd siis edad? Hurrat, öösel jõudsin vara valges koju, eit kohe tead taigna rulliga ukse peal. Vanamees, korrad, kus see nii kaua konserdasid, on ju. Vanam seal öelnud, et no tead, eit, kui hakkasin tulema, oli kott pime ja panin kogemata obuse valepidi haisede vahele. Aga sa tead, kui aeglaselt see obune sõidab, kui ta vankrit lükkama peab. Eit, siis oli keratud, aga kui sa nägid, et see obune on sul valepidi, miks sa siis teda teise pidi ei keerad? No algus mul kiiret. Oleks natuke veel venitanud, oleks see muretse pakanud, näed, nüüd sain ikka jälle võtta, eks ole. Ma ei saanud öökotsa magada sinu pärast, eks ole. Valamees on öelnud, aga kurad, ega mul seal kõrtsilitina aega mugav magada ei olnud, nii et oleme tasa. Üks päev tead, tuleb üks mees läbi märg, tead, nagu silk, tuleb siia, anna suppi sul kõrtsmik on, mis mul kõrgu suppi on, mis sul siin nüüd juhtus on. Mees räägi, olin tead põllul, tegin tööd, hakkas sadama. Künnan edasi, obune märg, ader märg, põld märg, ise läbi märg. Ainuke mõte sellest läheb koju, võtan või sooja suppi. Ei, tootab juba, jõuan koju, ei kurat, istub kamina ees, pole suppi lõhnagi tead. Kus see nüüd supp on? Aga tead, õues oli nii palju sadas, et ma ei hakkanud õue minema. Sa oled juba märg nii kui nii, äkki toot siis vee ära. No vanamees oligi läinud vett tooma, eks ole. Tuleb tuppa tagas, vaatab, heit on teise teki ümber võtnud, pole padagi tulele pannud. Kallas siis ämbritäne vett heidele pähe üks, nüüd on sama märg. Mine too ise vett. Ja vanamees tuli kõrtside, et võid siis suppi siit. Kui olen keegi taha rohkem tõesti, ega ma selles mõttes ma saan nagu tõneleda, kui ma täis poolek kui pudeliga koju lähen. Et seal ei taha keegi või? Väiksed ilga. Võib juurde panna või? No jah, ega see jama ei tea kaua siin kestab, et siin pärast olla, jah. Noh, seal taga on, näed, see on üks mees. Oi, see on kohalik mees, see mõdegi, see oli jala põõl, see võib võtta kohal kudema. Ei ole, ma arvan, see ma ei tea, mis see on. Päris lapsid. Nii, no sulle tuli koos selle paksuga, see on kuulu keda. See kõrba pelk süüa. Ma lusikas sisse, nii kui lusikas seisma jään, mida on hästi kõik. No äkene küll, ma jõuan selle lõppu ise ära. Eks ta nii on. Ja ei, meil siin mõtlen, külas on meil elu kena, ainult et need kurjad Tammsaare mehel oli, neil on ikka põrraed litsipulikad külge.
jälle kohtus. Oh. Ja see kord läksin Pietri Kronuga, järgmine päev minu täpuga. Üle mõte, et looma piirata ja siit lõhkuda. Peeter võtsin mind ka otsa peale, ma võtsin tõrba õest pudeli, pakkusin talle ka sulle öökuhtu ja maa. Tal on kohtulaud saades kui armulaud, kus tuleb selge silmaga saad sulle otsa vaadata. Nema on su kohtu kui niiks jumala lind, kes süüdi õigust mõista. Ei ole see kohtu kui miski jumala lind, ei mõistada mingid riigid. No kuidas sul siis läks? Munes see kohtulind sulle mõne kuldmuna või siirtsuta sõla peale? Ja. Läks nagu läks. See kord mõisteti Pietri lõigus. No, aga... Mina võin, minul on nii palju raha, tead. Ma võin tema hingevaeva, juhuvaeva, kohtuvaeva kohe kinni maksima. Nii palju on mul raha. Ja kõik on oma, ei ole külavalt varastatud ega pangalt laenatud. Mul kindlas kohas seda võtta ei tuli ega vesi. No mis kurrad teid siis jälle ajast tead sinna kohtusse minema? No kujutad sinna nüüd ette. Mina olla Peetri karja ja maa lõhkunud. Jah? Ohoho, no see on ikka tõsine asi. Lõhkusid või? Ma ei tugi lõhkusin. Toga kurrad väitsema karja ja minu otse minu elajate tee peale. Ära tiibu ei ole, et nad üle aia karjamaale saaksid. No kurad... Sa... Nad ei ole õigud siin ilma peal. No mis sa kurad sunnikuga teed? No see oli isegi jääd lehmadel tiibu pole. Mõtle, kui mõni lendakski sust üle ja palasi kui keha kõrge. Sita surma heegi surse. Ja nüüd tuleb välja, mina pean talle uue karja aia heitab. No kurad... No kas sa teeb oma seitse värsta ringi? Ma räägin sulle, ei ole õigus siin ilma pean. Ja ega mida sa kurdad inimese loomust? Minu teada pole see sul sugugi esimest korda, kui sa pead Peetrile kahjutasu maksma. Õieti olengi tahtnud küsida. Ütle, mis moodi see teil eelmine kord nõnda läks, et see sinu hobune sattus siia Peetri lukkisse. Kuigi minu teada on see sinu kaerapõld siin vahepeal. Vaata, see minu peale näeb põjadarust üle päedalpiiri siin. Õnna aeda, ma ei tea, kõik need maad on nii mõõdetud, et siin ei saa ilma kakeluseta läbi. No jah, hobune ka ei mõista ju piiriposti märgata. Tema läbi ikka sinna, kus kõns kõrge ja rohi mahlaks on, eks ole. Just. Ükskord me tulime Pietriga kohtust, istusime siin samas sinu juures kõrtsilaadilla vahel. Ja kujutad see, et Pieter sosistab mulle kõrva sisse, et tegelikult mina lasksin sinu olus oma rukkisse. Ja siis teatab kõvahelega juure, ei millel tunnistajad või pealtegeid ei ole, sellega ei maksa üldse kohtusse minna. Ai, kurrat, mul kiivatas. Vaatsid on vaja lahti, see ei ole nõudja. Just! Ja ma tulin vahele, sest Peeter tahtis omakorda asjaga, ma ütlesin, kuradi peremehel, minge kakelge kodu õuesel küla tänaval, aga mitte minu kõrtsi lehtides. Ja siis te olite mõlemad peremehed nõus, mõistsin mina teie üle kohut, rääkisite kumbki oma loo ära. See sinu jutt sellest, et Peeter oli sulle just oma süü üles tunnistanud, ei leidnud mitte mingit tõestamist. Ja sinu poolt mõisteti Peetri kasuks välja 30 rubla. Vaat nii oli. 30 rubla? 30 rubla? See on pikkese vasika ilma. Aga kes sul käskis kahtlema? Ja kui Peeter teatas, et ta teeb kogu kõrtsele välja, ei siis mul kiivatas. Ja siis sinu... Sa läksid koju. Ma läksin koju, sa ütlesin, et lähed koju. Käin raajad ära, läin kodus ära, jah. Ma ei mõeldki minna. Ma ei mõeldi isegi selle peale. Ja, aga Peeter, kes lõpuks siin samas toolis, pikast ootamisest tüdis, tõusis püsti ja virutas lõpuks mulle vastu nägu. Ütles, et annab Jakobi võla nüüd mulle edasi. Jah. No mis sa tied ära? Mul olengi tahtnud seda võlaasja kuidagi sinuga natukene arvata. Ei, kuule, juhu, ma pean väiki inimene tead. Mina seda põlda tagasi ei taha. Jäda omale tead. Ega mina ei hakka sinuga selle võla pärast protsessima ka, et oleme sõbrad. Jäda omale. Jah.
Ega sinu vigurdamised sellega veel lõppenud polnud. Kora, ükskord tead, istud ta siin, hiilib siis salaja välja, kus sa ootajad hobused olid heas. Naabide hobused olid kõik kõrtses, olid säilja. Hobused olid kõik kõrtses, kenasti pead, mina vaatsin, läksin tasaksi välja, ladisin kassiaru viljakotid kõik oma vankri peale ja panin ajama. Vaata näki tulmu ju kadaval, keerasin kohe sinna Peetri õue ja panin üle võllu oma juurde. Ja no siis jääb Peeter süüdi. Äkki vaatan hakkas, kassi arvumad tulud juba minu poole. Kui nüüd juba süüdane teada, mina võtsin kohe miskasin teki alla pikali, tegin muidu paar norsatust käe. Kuule, kassi arvumad juba kovistatud. Ja see jaja sisse oli teil asja ka või tulta niisama tuuta vaama. Et peremees juba maga mõtnud või? Jah, et mul ei ole tervis, ei ole taas suurem asi. Selle pärast oledki siis oma hobust naabrimäele lähenud või? Mis hobust laal, mis jutt sa on? No see on ju ometi sinu hobune, mis seisab seal naabri väraga seal. Kus? Kõige vankriga tükis, noh. Kus? No kurat tule vaata, ise hakka pealt ühe lusuna. See on sinu hobune, seisab seal vähede vankriga tükis. Pasin püsti, ai kurra. Kus see läbi ots? Ma olin oma mudased saapade püksid jalga unustanud. Ja siis nad kõik naersid. Aga ega äbi ei olnud kaua kannatada, tead. Nädala pärast, kui Jaakobil oli kõrtsis kartulirahad käes, on ju. No siis ta tuli kõrtsi. Võttis siit leti tahad, tead, pudeli kõige kallimalt ja kangemat. Läks siis taha kambrisse. Vana Brockman tuli ka, eks ole. Seal nad istusid ja karjusid, et taas kogu küla näeb, et nendel on raha küll. Mõne aegras see pudel tühjaks, siis seisab teed Artis jalu sakste kambril uksel ja õigub teadmud kui. Sul siin see kõrtseline nii mudane. Kõrtsate teite või sildsi ja... Peeter, vaata, tema võttis teiste peremeestega kõrtsi toas parasegu kerget toopi. Õikes kõva ajaga. Kuulete kõik või? Jaakob ehitab tagakambri ukses kõrtsileti, mis silla. No mis talviga, talju jalge vahel raha küll. Ei kurrat, mul kiivatas, mis asja oli temal minu raha. Aga ma ütlesin, et oleme kihla. Ma ehitan puhtast rahast silla. Ja Peeter äsitas ta, kuulete ikka nüüd kõik või? Ja Jaakob ehitab puhtast rahast silla tagakambri uksest otse kõrtsileti ja kogu kõrts naeris. Minu ju naeris. Aga siis lõid peremehed käed ja Jaakob läks tagakambri. Mis mul üle läksi, võtsin Brockmani käest näitekene juurre ja tuli. Aga siis ta tuli. Ikka rahatäht maha, teine kõrvale, jalg peale, teine kõrvale, rahatäht maha, kuna oligi valmis. Puhtast raasil! Otse tagakambri ukses kõrtsiletin! See oli pilt ikka äge! Ma võtsin raadad üles, pissin teistele, lisaks ei tahta ära mahtuda. Ja tolka mida kõik maite! Mul on raadad, et jaoksin erafi tasku, et tahta näha, võibolla näita niimoodi. Oot, ära hakkud püsta! Me oleme seda sinu... Rahataskud näinud kõik. Ma olen inimeste käytada, mul on siin raha jaoks oma eraldi tasku. Rätseb puksõmle. Üks on tõeb, et mul on nii pisikse tasku, kui minu raha sugugi ära ei mahtunud. Siis ma lähen vaata. Jaa, istub puks teise, mul on väike saanud su varrude lauda. Vastas, uhke näoga. Otsa kurrat, sina on, et mul on nii pisikse tasku, kui minu raha sugugi ära ei mahu. See püksid elastama oli tal päev. Sina muidugi, sina oskad raada ümber käis. Mina oskas. Sina võid tead panna lehma koogi ka purgi, siis see linnapreelidele peene kreemi käe päev maha müüda. Sina oskad, aga Peeter. Peeter, jah. Võtla, see üks on tulla. Hei, ei võrra, Jukko. Ees on tulla, mina tead. Tasaksin mööda tied kodukoole omusega. Kõpal, äkki vaatun. Peeter kõige ina koormaga, ei see hobusega kõik kraamis küll. Ei see rähtleb seal kõige all. Minu pidasin kõik kinni.
toitsin poistuin suuteen ja joutuisin. Aika eikä te maapi, ei paru. Mä oitsin yhdeksi suuteen, eikä te maikkaa api, ei paru. Lopuksi sai mun rinnan päin putelin punni päälle pouet, sen nää palata ne kasulliselle pääsemäs, eikä sit vist kiirettä ei ole. Ja noja aika yhtä kavel nuorneet joutuu yläviisiä, läksi menemään otti kankevan. Sitten vaistoi se, että mä kurrati kankusta se imeks panda. Matsime Anni maa. Hirukku väravast sisse minnes vasakult kätt. Pieter oli ka. Vaata, see oli vait. Lõpuks ütles küll, et kisub viimale. Loog lahti taevas kisub pillu peaks kokku tõmmama. Tema ilus ann läheb Jumala juurde ja tal kisub taevas pillu. Mul kisub süda sees pilve. Terve öö vedasin, soosin talle kuule kuuse oksi, et ei saa ju, et lahkunu vankris hüppab nagu jaukott. Ei tule enam Tammsaarele niisugused inimesi. Ei teagi, mis sest Tammsaarest saab. Mis tast ikka? Ma mõtlen, et vanad kaovad. Aga küll, et noored tulevad. Teevad oma, jätkavad oma esivanemate tööd. Võtavad talud üle. Omandavad ennem linnas kooliharidust. Võt läheb veel elu paremini edasi. Mis asja on sellest haridusest kasu, kui sul sai mõista adra taga ka käia? Uskustest on kasu, kui sul pole oskus, ei ole sul vilja. Ei ole sul jahu, ei ole sul leiba, ei ole sul ka peret lõpuks. Ja pole peret, pole sul lapsi ka. Ka lapsed. Juku on siin maailmas kõige tähtsad. Tuled õhtuti koju, võtan nad põlve peal. Räägivad midagi nalja või küsivad midagi. Ja tore ei ole. Üks päev just väike poiss küsis mu käest, et ei saa, ei tea, kas saksad ka peeru lasevad. Või on see ainult meie õigus. Ma ei osan midagi öelda, ma pole ju noosutan. Ja siis jälle väike poiss küsib, et kuule isa, et ei tea, kas ikka tähtedel on sädemed sees või kuidas ma muidu niivisi säravad. Kus ma niisugus asju tean, eks? Või siis, et kus odrakõrst teab, et kevadel maa seest välja tulla, kui ta kursid, kus mina seest olen. Ei tuli suure jutuga, jäta isa rauli, seda puhatama, et nii ei tohi. Laps peab küsima, kui ta muidu targaks saab, kui ta minu käest ei küsi. Ja
värisevad mulda, aga süda ja veri jäävad noored. Aga noored ei näe meie südant ja verd, nemad näevad ainult meie huulid. Kuule, aga kui sina veel selline noor mees olid? No. See on raske ette kujutada, aga... Aga mis korrad siit Aga kas sa ajasid juba siis oma tõde ja õigus taga või? Või pidasid sa oma vanemate tarkust millekski? Aga miks sa siis tahad, et noored tänapäeval seda sinu tarkusest osa saaks? Kule, lase noortel eksida, lase noortel õppida. Ma ütlen, ega varsti on noored tegemas asju seal nii riigi juures, kui vallavalitsuse juures, kui ka iga talu juures. Ei, sulle ei ole see midagi. Sina vala piiritus selgel maksa. Ei, mina vala mõdugi. Tead, et iga mees jooluks saad, mul on isegi mitu hinde. Mul on nagu paksema rahakotiga meestel on üks hind. No ja tõenema rahakotiga meestel on nendel laske teine. Misuke see mulle on? Sulle või? Mulle. Sulle ma panen aati nulli lõppu, tead. Sa võta eest need muud numbrid maha. Ja. Aitäh, sulle juhu, et sa maha võtsin. Ma olen varsti sauna puul nusikaid voolima. Vaema süsid edasi, kui Jumal annab. Ja siis ma mõtlesin, et jätan pojale talu. Seda ma olen kogu aeg mõelnud. Ega need aastad, need on nüüd nagu kivid, mis su turjale iga aastaga üha ikka üks juurde koguneb. Tulevad ja vajutavad su üha rohkem kööpa selle koorma all. No kurad, kaua sa vanamees jendada mütled selle oma talusna. Anna see talu ükskord ometi noortele edas. Ta juhku mina mõtlesin, et see kui ma nüüd talu pojal annan. Vaat siin on üks konkurss, et äkki tema laseb kõik minu ilusti kaevatud kvaavid kõik kinni kasva. Või mis hulle äkki ta ei käigi enam Pietriga protsessima. Vaata juhku ja siis mina mõtlesin nii seda pidi, et ma annan talu pojale rendile. Ehkki noorad, siis jääb mul omale ka vikene kopik, millega protsessimas käia. Ja no üks august saab siis oma nägemist järgi seal majandada ja nii. Aga kuidas moodi? Anna talu pojale rendile? No seda võib juhtuda tõesti ainult vargamäng. Jaa. Aga kui ma nüüd kuulen ja mõtlen su mõtted kaasa, siis kurat sa sellel mõttel on täitsa ju jume. Jah, ma jään. Jah, ei tea. Aga kuule jagu. Jah. Ega see on tõmmeti surema hakka. Mina, ära loodagi. Mul on järva madisel ja ilus plats valmis vaadatud. Lähed sealt kere koerast, siis on see paremat kätt. Ja see on hea ka Pieter, tule ka kõrvale, sest Anni me vaatsime vasakule poole, juhu Pieter sinna kõrvale läheb. Järteid tuli see Anni. Järteid. Aga siis ma mõtlen, et siis pidi Pieter ka juhu järt inimene ole. Vaata, iga üks saab sellegi tada järn. Eks ole? See niimoodi on lastega, niisugusest sa nagusena nemad kasvatanud oled, niisugused nad on. Jah. Ja kaed seda pole seal midagi. Jah. Ütlesin. Mis tehtud? See tehtud, ega seda enam tegematuks ei tee. Ei, kus oled? Kaed seks võibolla seda kooluks miskit nagu tegemata jääd. Õige. No võibolla sai mõni sõnaga üle liia öeldud, aga... Kui mõnikord jäi midagi jälle ütlemata, siis ei pea ju kõike ka ütlema. Mõnikord saab ka silmist lugeda. Kui oska? Jaa. Kõik on aata ja juhku sinu elul on raamatust kirjas. Ja
kun äissät seisän taivaan veräs, Pietrus lyö minun elunraamattu lahti ja ytter, uhoo! Jakob, sinä olet elänyt kenailu. Astu paradiisiin. Kuitenkin ei ytlä. No ei, enkä sitä Pietrus takkaan hetke määritä. No, kuita just. Se kai ihan itse, no siis ei ole mitään. Ja, ei siis ole mitään tehdä. Ja. Paljon on Tamsaaren sitä armastusta, on joku paljon. Aga ikka põldu teelahte ja ma ei tea mille vasta veel, aga mitte inimeste vasta. Ja. Ei, ja. Ei on. Ja lapsed on läinud. Ei tule enam enam siia tagasi. Ei pane kõhtuti laterna väest alla põlema, et aatvid ei tea, kas see mõni vari liigu või liigu, nad lapsed näks kujutud. Ei liigu seal kedagi. Ja nii ta ongi. Lapsed läinud. Varsti läinud meie. Ei tea, mis sest Tamsal soabi midagi. Viieteistkümnendal oktoobril 1911. Jumala aastal läks Jakobi hing Jumala juurde. Ja ma mõtlen, et aga küll ta ikka paradiisi sai, sest armastust oli tema sees palju. Ja mitte ainult põldude ja lelajate ja metsa vastu, vaid ikka inimeste vastu. Süda. Süda oli tal suur. No jah, kuigi ta seda muidugi välja näidata alati ei osanud. Mätsime Jakobi Järva Madise kirika ja väravast läbi minnes otse vasakud kätte. Kirja jäärde. Ilus koht. Peeter tuli ka. Tuli ja vaikis. Hakkas kergelt vihma tibutama rahvas seades ennast minekule. Peeter seisis, võttis mütsegi peast ja vaikis. Aga eks teine kord kõnelebki vaikus sõnadest palju enam. Thank you.